Ou te savali, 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 savali mo Iesu. Ou te tamoe, tamoe, tamoe lona filemu. Ou te pese ma ou vivii i lona suafa. Ou te alaga ma ou leo tele, viia oe le Tama. Ou te faamanu atu ia te oe, a o ou ola. Sisii oʻu nei lima Aleluia. ma ou Viia le Atua i lenei taeao fou. Taeao matagofie o lona alofa ma lona agalelei i lo tatou ola. Ia, lau susuga i le toeaina, e taitaiina i tatou i se tatalo i lenei taeao. E amata ai foi le tatou polokalame ma le tatou auaunaga faamolemole. Ia, tatou tatalo. Lo matou Tama o i le lagi, ia foi atu pea le viiga, le viiga ma le faamanu i lau afio i lenei taeao fou. Lea ua matou alafai mai i le malama o lenei aso fou lo matou Atua. Ua maua atu le pouliuli ma le pogisa, ae faafetai. O lo o maua pea lo matou ola mai lau afio, le ola tului, o lo o e faasoasoa mai pea i lea aso ma lea aso lo matou Atua. Ona matou vivii ae lea i lau afio ma faafoi atu le viiga o le taulaga o le loto faafetai i lau afio. Auā na seano oe, ia se manu o penei matou te le o ala fiafia mai i lenei taeao Faafetai fou. Iesu. O le mea lea e le mafai ona faagaloina ia te i matou lou alofa ma lou agalelei i o Aleluia. matou tagata. Tama, faafetai i mea uma ua e tapena ma e saunia mo i matou mo lenei foi aso fou. O mea e ai, o vai e inu, o lavalava e ufiufi ai o matou tino. Ae le gata i lea, Tama, o le ea manino ma le ea mamā o lo o e foaina pea i lea aso ma lea aso, matou te manavaina ai le ola lea. Aleluia. Tama, ia e leai lava se mea o ia te i matou, matou te avatu lea i lau afio, ua na o le leo lea matou te faaleo atu ai le loto faafetai i lau afio, ona o mea lelei ua e saunia mo i matou Faafetai, i Tama. lenei aso fou. Tama, o le a masauni, Aleluia. ia e folafola foi lau upu i lenei taeao fou. Ia o se upu e faamalosia ai i matou uma, le tino o Keriso le au faatuatua, aemaise o uso matua fafine i le Alii. Tama, ia o i maua o tagata ma te vaivai ma te le iloa o se mea, ia fesoasoani mai i lenei taeao fou. Liligi mai lou Agaga Paia ina ia faatumu lenei potu lo matou Atua. Ia le faauuga lea Tama, ia e ufitia ai i maua o au auauna, ia ae aliali pea lau afio i mea uma. Ia amataina e lau afio lenei faasoa, faaiuina e lau afio a maea, ia tele lava ma maualuga sou viiga, ae tumau pea le faatauaa i luga o i maua o au auauna. I lou igoa Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Amene. Glory. Aleluia. Aleluia. Viia le Atua i lenei taeao fou. E toe ofo alofa ma faatalofa atu le amataina o le auaunaga a lau Global Kingdom TV, ia ma le tatou polokalame o le malu taeao po o le morning breakfast. Ia, malo le soifua manuia. Alafai mai fanuga lelei o lenei aso fou. Ia, o se vavega foi lea ua faia e le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Aua talitonu sa momoe tatou i lena po ua mavae atu, ia ma le lilo i manatu, pe taumate, ia pe tuamania le faiga malologa. Ia atonu foi ua i ai nisi ua alafai mai i le loimata maligi ma le faanoanoa ona o le malaga a le maliu ma le oti i le valaau paia a le Atua. Ia, o le tala masani, o le pule a le Atua e leai lava se isi e oo i ai i lona malosi. E pule le Atua i le soifua, ia ma lo matou ola. Ia, a o se vavega sili foi, i le alafai mai lenei taeao, maua le olioli ma le fiafia, ia, mai le Atua. Ia, a lau susuga toeaina, o ai foi o feagai ma mafatiaga ma faanoanoaga, ona o se pele ma mamae, ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ia, fai mai le tala a le toeaina o Solomona, Sili atu le aso e oti ai nai lo le aso na fanau mai ai. A. A o le nofoaga foi lea lea e i ai le maliu, fai mai le tala a le tamaloa lava lea, ia o i ai e vaavaai i ai. A. E te tapena ai, vaai lou taimi e valaau mai ai le Atua. O se faamanatu taua. Ia, fai mai foi le isi mau o le Afioga a le Atua po o le upu a le Tusi Paia. A. Aua o le oti. O le manuia lea. A. O i o le tatou auala lea i le manuia ua tapena e le Atua. E le o se mea foi la e, e moni, e ui lava na tatou a foi le igoa faanoanoa ona o mafutaga pele, a, a o le tagata lava ia e valaau le Atua o lo o i totonu o le faaolataga ma tali e alu fiafia, e alu manuia. Fai mai le tala a le isi fai evangalia lauiloa o le lalolagi lenei, le susuga po o le ma foi ia Billy Graham. A oti Billy Graham, a, e le o oti la e moe. O le manaia ia o le tala a le tamaloa lena. Tagata ua iloa le mea e oo i ai lona soifuaga ma lona olaga pe a valaau i ai le Atua. Ia, ui lea, ia, o le lelei lena o le Atua. Leaga tatou te ola le lalolagi nei tatou te ola ai. Fai mai le tala a le tamaloa o Iopu, ua uma ona tapena ma tuu e le Atua aso o tatou te ola ai. A. Ia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. O le faamalosi o le apaau o le talalelei, e mea o le mea e gata ai le malamalama, a, e amata atu ai le pogisa. A, o le manaia ia o le faamalosi. O le auga la ma le faamoemoe, po o le faamalosi a le susuga i le Faatonu po o le susuga ia Pastor Mike, fai mai, ia avea i tatou ma, ma malamalama e susulu atu le mea o lo o i ai le pogisa. A, ia lenei taeao, ua tatou vaaia le malamalama mai le Alii. A, a o tatou lava ia o fanau a le Atua, e le pogisa se mea tatou te o i ai. A, e tatau ona ia te oe le malamalama o le Alii e faasusulu atu i le o lo o i ai le pogisa, a, po o le o lo o faapea ona taaloalo ai le alii o le lalolagi e faapogisaina pea lana vaai. A, ia avea la oe i lenei taeao e fai ma malamalama, e pei lava o le tala a Iesu Keriso, O la e fai outou ma masima o le lalolagi, ia ma malamalama o le lalolagi. A, susulu atu le malamalama. O le malamalama lena lea e moomia e le tele o tagata o lo o faapea ona amoina le amo o le pologa ma mea faapena, la e saili po o fea se auala e mapu i ai. Ia, a alafai maia i lenei taeao manuia ma vaai sau malu taeao, leaga o le tatou polokalame i taeao taitasi, faataua le malu taeao. Ia, malo le usu i lau susuga i le toeaina. Malo foi le soifua manuia i lau susuga a le Alii Taitai i lenei taeao fou. Ua vaai ua e fiafia lava a. Viia le Alii. Ia, viia le Atua. Lea ua tatou feiloai fiafia i lenei taeao. E pei foi ona e taua foi i tau saua foi i le faalogo ia le mea lea o le maliu ma a, pei o lea ua e tomua ai i le vaega lea, ia e E moni lava ma faamaoni, a. Afai o na e te maimoa mai ma e silasila mai o oe o le kerisiano, o oe o le tagata faatuatua, a. Ia, lea ua aoaoina tatou i ia mea, a. So, o le mea la lea e taua ai tele i le tino o Keriso, ia, ma lana Ekalesia, tatou uma, tatou tapena i so o se taimi. A, lea ua tatou iloa o le oti a ia, o le oti, a. E leai a ia se tagata foi le e tu ma tetee atu i le pule faitoatasi a le Atua, a. A oo mai a ia, a, o le finagalo faitoatasi o le Atua lea mea o le, o le valaau mai i le soifua ma le ola o le so o se tagata, a. Ia lelei la le valaau mai, Ia, o na e te tapena ma e sauni. Amene. E leai se mea e te popole ai. A, o le taua foi lena o le tatou i ai i totonu o le faaolataga ma le Ekalesia a Keriso, ia e tapenapena ai pea i tatou i aso uma. E le faapea e te tapena i le aso e tasi, ona ou te talitonu e tele foi kerisiano ia e faapena ia i le soifuaga lenei. Tele o kerisiano faatoa e vaai foi lava e alu i le lotu, ia a o le vaiaso atoa, ia e le tapena ai, a, tatou te le faamasino la, a, ae pule lava le tagata ia i lona ia olaga ma ana ia mea e fai. Ia, a o tatou lava ia, ia e faapena foi lou au tagata, a, Ou te nofo au ia, ou te vaai fua au ia ia au, ou te le vaai fua i se isi tagata. Ia, a o le faamalosi i le taeao lenei, ia tatou tapena i mea faapea. A, lea ua aoaoina tatou i le upu a le Atua. A, pei o upu ia fai mai le aposetolo Paulo, a, fai mai o lou oki o lou manuia. See, Kerisiano ma le au faatuatua, o le oki o le manuia. A, o le oki o le manuia o le tagata, o le manuia o ai? Manuia o le kerisiano ma le tagata faatuatua, ma oe na e ke maimoa mai i le taeao lenei. A, e aumai sau popo e viia ai le Aleluia, Atua. viia le Atua. Aleluia. A o lou ola ua ia Keriso. A, leai ia la se mea tatou te popole ai, ia pe a oo mai mea tau o le oki. A, a oki lava ia alu fiafia. Pei foi ona saunoa atu ia le susuga ia Vailele, ia o le moe, a, sao lelei ia. Fai foi le tala foi lele ia Maria ma Mareta ma Lasalo ma Iesu, a, ma Iesu la e moe, a, tasi na ata, tasi na upu e ave i le mea lea o le oti, o le moe, a, faafefea ona faamaonia o lea e moe le tagata, a foi lea e toe tu, a, o lea e toe tu i le aso e afio mai ai Iesu i siitiaga, a, so e tatau la ona tatou i ai i le toe tu na. Ia, a oo mai la le oti ma le valaau, o lea tatou te tapena i aso uma. A, a viia le Atua. A, viia, viia le Atua. Tatou fiafia ma, a, Aleluia. Onosai ma galue pea, savali pea i luma. Aua le toe kepa i tua, aua le kepa i autafa. A, a ia, e vaai lava oe iā Iesu. Ia ma lau savaliga. Aua e te vaai fua i autafa, aua e te vaai loa i autafa e nofo loa pei o Peteu. A, o le tala iā Peteu. A, lea na faifai ai e Iesu, Iesu, afai oe, a, ia e valaau mai ia te au ou te savali atu. Tasi lava tala a Iesu, sau. E le i faapea, sau. A, ia na step out lava ma le vaa, savali lava la tilotilo ia Iesu. A, i luga o le sami, matautia foi lenei auauna o Peteru. A, a o le taimi lava na faalogo ai Peteru i le agi o le matagi ma savili i le ua, a, taimi lava lena ua le tilotilo loa ia Iesu, ae tilotilo loa i matagi, faapena uma lava lo tatou soifuaga nei. A, e i ai le taimi o lea tatou te o ai, a, ae faalogo loa ia o tatou taliga i ni tala a tagata. A, faalogo loa tatou taliga i ni faamatalaga a tagata. Ia, aveese loa ma lau focus ia Iesu, ma lau vaai ia Iesu, ae ae turn around loa ma e tilotilo i tala ia ma mea ia e te faalogo ai. Goko loa ma tatou i i. A, ia, e taua lena, tatou i ai i totonu o le Ekalesia a Keriso ma tatou galulue, a, galulue fiafia, vaai pea ia Iesu, savali pea i luma. Ia se Faamalosi puupuu lea i lenei taeao, ia. Viia le Atua. Faatalofa atu i si o tatou aiga o faapea ona mafuta mai i lenei taeao, le susuga ia Jay Brown. Ia, malo le soifua manuia, malo le usu i lenei taeao fou. Viia le Alii. Faatalofa atu i le susuga ia Faauuga Seve, lau susuga i le faafeagaiga. Ia, malo le soifua manuia i lenei aso fou, viia le Atua e faavavau. Faatalofa atu i tuafafine ia Annie, faapea ona mafuta mai i Talitonu ua amatalia foi feau ma galuega o lenei aso, ia agalelei atu le Atua. Ia, tuafafine ia Sinta, faapea ona mafuta mai i totonu o le Ofisa o le Tinei Mu, faapea le uso ia Kapeneta, ia malo le usu, malo le usu i le valaauina. Ia e le faigofie la outou matafaioi ma la outou tiute fai, feagai pea ma faafitauli o le soifuaga ma le olaga nei i lea aso ma lea aso. Ia o si vaega lea, A oo ona i ai se faalavelave i Samoa i tulaga tau mu, a, e muamua live e tagata ae mulimuli vili le Ofisa o le Fui Mu, a. Na tuai loa lea ona taunuu o le taavale tinei mu i le nofoaga o lo o tupu ai faalavelave, ia, ona tupu foi lea o le leaga lava, leaga lava, a, ua maimau, ua maimau, ona tele lea o le tusa le lima, ae le mafaufau ifo po o le a le mafuaaga na ala ai ona tupu lea faalavelave, o le a le mafuaaga na ala ai ona na mu le fale, a. Pe ua ala ai ona tuai ona taunuu le Ofisa o le Tinei Mu i nofoaga e o lo o faapea ona faatino ai le auaunaga. Ia, ae leaga o le masani lea a tatou e muamua live, seiloga e oti faatoa vili lea o le mea. Ia, faatalofa atu ai i le Susuga i le Komesina ia ma le Matagaluega o le Fui Mu lenei taeao. Ia, malo le alafai i tiute ma faiva ua valaauina ai lo outou soifua e le Atua. Ia, faatalofa atu i Kapiteni o le ai mainu o lenei taeao. A. Faletua ia Galo Semisi, malo le soifua manuia. Faletua. Ia, si o tatou aiga o faapea ona, ia, faatalofa atu i le susuga i le toeaina, ia Siaosi Efu, pei ona mafuta mai i lenei taeao. Malo le soifua manuia i lau susuga i le toeaina. Ia, o le a ta le tatou pese, a, tatou mafuta ai lea i lenei taeao. Ia, faaauau ai le tatou polokalame o le morning breakfast po o lau malu taeao i lenei aso. Se o lave tala, se avatu muamua nai ou alofaaga ia i si ou uso na i na le ofisa na tinei mu i Samoa a. Ua ngai ai le vaega nga a, si ou uso ia Reggie Falaniko. Oh. I, o i ai na le ofisa na. Pei a Reggie o le aoao fesoasoani. Ia, ia. O lea ua faaee le tofi o le aoao fesoasoani ua o le Faleapuna. A. O le kapiteni foi o le au lakapi malosi mai o i Faleapuna, tulou le afioaga. Aua ke fai mai aua logo paia. Leaga lava le nuu e tele taaloga, tasi le Malo. Ia, le tatou pese lea, tatou faafiafia ai lenei taeao. Nga sau ai kupu aiko. Ae le Atua. Aleluia. Yehovah, le lalo. toatele o si o tatou aiga mafuta mai e saasaa fiafia. Le ata vaaia o le olioli ua toto e le Atua i totonu o loto ma finagalo. A, viia ai le Atua e faavavau. Matauina le mamafa o timuga i Aukilani nei. A, maseesee le auala, ia, avatu faafautuaga ia te i latou mafuta mai luga o le ala, pea foi le mea o mafuta mai ai, tautuana lou saogalemu. A, ave ma le faaeteete, manatua, e tupu le faalavelave i lou le faautauta lelei. A, ae ave ma le faautauta lou sa, fea foi le mea e te agai ai pe te savali, a, ia mataalia, ia, fai si maseesee o le alatele ma luga o so o se mea lava, ona o le mamafa o timuga i lenei taeao. A, ia, e le gata i le mamafa o timuga, ia, ae sau faatasi lava ma le malulu. A, malosi tele le malulu i Niu Sila nei i lenei vaitau. Ia, e i ai le talitonuga, o mafanafana i tatou uma i le agalelei ma le alofa o lo tatou Tapaau Sili o le lagi. A. Maua i tala ananafi, se tamaitiiti 24 tausaga na ia faatupuina se faalavelave i Niu Sila nei. A. Ia faapea ona maimau ai le soifua ma le ola o nisi e le i mafaufauina. O se fautuaga foi lea a lau polokalame, te iloa, o le taimi lenei, e le o toe savalivali le sau a Satani. E le o toe savalivali le sau a le tiapolo. A, o le faamalosi a le Susuga i le Faatonu ia Peniamina Malu i le polokalame a le YFC anapo, na laugaina ai le upu faamalosi, fai mai, La e sau Satani, e le gata i le momoe mai, a, saoasaoa, ae le o toe sau e fasi vaga le faavaivai. Sau a pigi ai le oti, pigi ai le oti, a. Ae le gata i lea, tatou ia ma outou Samoa le atunuu pele o le saili ma mafuta i le upu a le Atua, o le sau lea e sau e Satani, sau e sei ese le upu ma oe. A, sau e aveese le upu a le Atua ma oe, e le manao ai. E le manao e te savali i le finagalo o le Atua. E le manao e te alu i le malamalama o le Atua. A, o le faalavelave la lea na tupu ananafi, e le i mafaufauina e nai nei tagata se i tulou. A mea o ananafi e uma faafuasei ai le o latou soifua. A, aua e toalua ia i laua faapea ona maimau le soifua i le aso ananafi. A o le tagata na faatinoina le faalavelave, fai asi laitiiti. A, o i tatou te iloa ai le galue a le alii o le lalolagi. A, e leai e sau a ua uma le mea faga le gaoi, a, fasifasi lemu, leai lea ua sau sao lava e fasioti. Leaga ua iloa e le tiapolo ua puupuu ona aso. A, o la la ua saili sana vaega. A, ia, e avatu e faafautuaga i so o se taeao, le faamalosi ma fautua atu lau malu taeao, ae te le i tuuina lou maota ma lou laoa le fale, fusi lelei se pele ia te oe, sogi atu i ai ma fai atu, Ou te alofa tele ia te oe, faamanuia le Atua i feau ma galuega o lenei aso. A, ae le gata i lea, tatalo i ai, faaee i ai ou lima, valaau ia Iesu i lona toto, a, e kava ma sausauina ai, ma leoleoina ai, ia, e le gata i lena tagata, a o oe, ia ma i tatou uma o le fanau a le Atua. A, e le gata foi i lea, i totonu o si o tatou atunuu pele o Samoa, ia i ai le leoleoga mana a le Atua. A lau susuga i le toeaina? Ia, viia le Atua. Viia le Atua. O ina tatou te iloa ai, ia, ua tatau pei lava ona faamalosi o le apaau o le Talalelei i lenei aso. A, o le mea e gata ai le malamalama, e amata ai le pogisa. Ae fai mai le susuga i le Faatonu, Ia avea i tatou e fai ma malamalama. A, ia avea i tatou e faasusulu atu le malamalama i le pogisa lea. A, ia e avea oe ma faamanuiaga. O le naunautaiga lena a lau malu taeao i taeao taitasi. Avea lava oe ma faamanuiaga i se loto o se agaga o lo faapea ona mafatia i avega. Leaga tatou te le iloa, a, nisi na feagai ma galuega i le po anapo, ia, na i ai faafitauli ma faigata, a, lea foi ua lata i le taimi e manava ai galuega o lenei taeao, ia, la la alu lava i le fale ma le le fiafia, a, ae te iloa, avea oe musumusu ma milimili ma popo le tauau, E alofa Iesu ia te oe. A, fai atu i ai se upu ona alu fiafia ai lea i le fale. O i latou foi o le a agai e amata galuega o lenei aso, e i ai le talitonuga, o le aso mulimuli lenei o le tele o galuega. A, le gata i Samoa, nisi foi i Niu Sila nei. e te faalogo ai i le talavaga lea, ia, na o sina tasi lava e faauma ai, a, te iloa, avea oe ma faamanuiaga i lena tagata, laveai le ola lena, na, tago la oe laveai le agaga na, fai i ai, e le lelei le mea lena o le tasi, a, e le lelei le ava. Aua e te alu i ai, leaga na la e alu e faafiafia i le lalolagi, ae nofonofo i ai le mea na i tua o le mea na. A, pe i ai le tagata na e taumafai e faasese lou mafaufau ina ia maumau ai lou soifua. Leaga e uma loa le tasi, le isi tasi, le isi tasi, tifa loa se i tulou le maimoa faafogafoga mai si o tatou atunuu. A e lelei la le tifa, maua mai le falemai la e maua le ola. A o le tifa la lea maumau le soifua, ia, Fea la le taunuuga? A, taunuu ai loa le upu a le Tusi. Fai mai, ua faamaga tele mai se oli. A, ua faalautele se oli. Ia ne, tatou te o mo le mea o le manava e le malie, po o le eleele e le malie i vai. A, ia e fita i ai. Lena faaupuga, ia o i ina lea tatou te taunuu i ai. Ae lelei le valaau o le Atua ia te oe, a o lo o tapena lau malaga. A, leaga o aso mulimuli nei, tele tele fita ma faafitauli. Tele faigata o lo o sagai mai, ae o oe o le tagata o le Atua, avea oe ma faamanuiaga, a, avea oe ma se tagata e laveai se uso, se tuafafine, o se tama, o se tina. O na e laa alu i le tulaga lea, a, ae lelei lava sau fai atu i ai, uso, Alu lelei i le fale o lo o faatali mai nai ou matua, o lo o tapuaia ou faiva i le vaiaso atoa. Ae le gata i lea, alu lelei e faafoi le faafetai ma le viiga i le Atua, ia ua iu feau ma galuega. Aua o le malosi lena e te faatino ai galuega o le vaiaso atoa, e le faataua mai se faleoloa. E te le alu atu faatau pe te le alu atu sulu le palaka e fafaga ai lou malosi. Leai. Na o le maa o le telefoni ma mea faapena e fafaga ai le uila. A o le malosi o le atamai ma le poto lea ia te i tatou, o mea ia a le Atua. A ia i tatou iloa foi, ona toe faafoi le faafetai i le Atua, le ona le malosi uma lava, le poto uma lava, le mana uma lava, o lo o faapea ona ia foai ia te i tatou i lenei aso. O lea ua Toe 20 minute i le itula e 9. E i ai le talitonuga ua amata feau ma galuega o nisi o i latou, a, totonu lava ia o si o tatou atunuu. Ia, o la ua leva ona amata ia galuega Matagaluega a le Malo. Ia, e i ai foi nisi tala o maua mai si o tatou atunuu i le tele o faalavelave lau Susuga i le Toeaina. A, ia, o le le mataala lava. E i ai se taavale toeitiiti lava tofu i totonu o le maota o aiga. A, ia, O le faatamala, o le faatamala lava. E lelei lava le mataala, mataala, vaai lou saogalemu. E lelei lava le, le tupu ane o se faalavelave, a o la e te to'a. Leaga e i ai le tala a le toeaina sa Komesina i le Matagaluega o Fuimu i aso ia, e le galo lava i lou mafaufau. Fai mai lana tala, Samoa, Manatua, e taua lou to'a i taimi uma. E ese le manaia o lea fasi faaupuga, a. E taua la lou to'a i taimi uma, ia, aua tatou te le iloa a aluga o lenei soifuaga o lo outou soifua, ia, ma matou ola ai foi. Faatalofa atu i lenei taeao i so tatou aiga mafuta mai i le faletua o le Susuga i le Faatonu. Ia, malo le soifua manuia Sarah, faafetai le tatalo. Ia, faafetai foi le mafuta mai i lenei taeao. Susuga ia Sarah o lo o tatalo leoleoa aua le Susuga i le Faatonu, a, ina ia manuia faiva ma tiute i aso uma lava, a. Faatalofa atu foi i le Susuga i le Faafeagaiga ia Tauloa Ralph ma le faletua ia Sailau, faapea ona malaga i laua i Samoa mo fonotaga a le Ekalesia. Talitonu ua tulata foi le siui o faamoemoe o le Ekalesia, ia, malo le onosai i le valaauina, malo foi le onosai i auaunaga ua faapea ona valaauina ai e le Atua le soifua e auauna ma tautua ai. Faatalofa atu i le motu o Fiafiaga, faapea ona mafuta mai i lenei taeao, malo le soifua manuia ia te oe le faletua Naia, viia le Alii. Ia. Faatalofa atu i le susuga ia Benjamin Faamanu Toilolo. Ia, faafetai le mafuta mai i lenei taeao. Talitonu foi o lena ua amata feau ma galuega o lenei aso. Ia, agalelei atu le Atua, faifai malie, faifai malie. Aua le naunau tele i ai o le aso mulimuli lenei o feau ma galuega. A, taeao aena tatou malolo lelei, ia ma tapena mo le Aso Sa o le Alii. A lau susuga Toeaina. Ia, faatalofa atu i le tuafafine po o le faletua ia Marie Sila. Ia, viia le Atua, faafetai le mafuta mai i lenei taeao. Ia, o le tuafafine ia Tupu mafuta mai i ina i Falealili. A, ia. O Falealili foi o le tasi lea itumalo tele. A. Ia, faatalofa atu, malo le onosai. Tatalo mo le toeaina la i galuega. Aua e te tagi. A. Tatalo mo le toeaina ina ia toe foi atu le manuia. Ia, leaga o na e valavala, va mamao i vasa ma mea faapena. Ia, ona o le sailiga lava o manuia. Ia, aua alo ma fanau e le gata i lea o le aiga. Ia, Ia maua pē oe le toa. Maua pē oe le toa i taimi uma. Aua le faapopolea. O la e manuia galuega o lo o feagai ai ma, ma tamā ma tinā. E ui lava o lo o i ai faafitauli, ia ae moomia le tatalo. E pei o le faamalosi a le aposetolo, ia tatalo le isi mo le isi. Aua ne i galo foi ia te i tatou Samoa le atunuu pele. Ia, e i ai le mana o lau tatalo. A lau susuga i le toeaina. Ei. Ei. E i ai le mana o lau tatalo. A. E se isi mea e te fia saunoa ai, a lea la a ta se tapese e toe luelue mai ai. O lea e molimanao mai a ia si o tatou aiga, po ua a mai le aao o lau susuga. O lea la na fai atu ai, o lea ua viia le Atua, le usu mai o le susuga i le toeaina i lenei taeao, o lea ua faafoisia le malosi ua atoatoa, lea ua uma ona toe faapipii le aao. A, ia. Talofa atu Sarah Iosia Vaele, ia, soifua manuia lenei taeao. A lau susuga i le toeaina, a lea la tau se pese, ia. Ia, se, se, ou te fia o laitiiti atu lava i le mea lea na e... Ei, oo tele ai. Ae aua ke taua fua lou vae leaga o le a, tuu mai pea ia te au. Ei. O le, o le, o le, o le, o le vaega lea na e taua, manaia ia o le tulaga lea na oo i ai lau saunoaga foi i lenei taeao, ou te toe fia faitasi atu ai. O weekend uma, a, ia, na ua silafia foi e nai o tatou tagata, a, pei o le aso, o se aso, tasi lea aso fiafia foi lea i tagata faigaluega, a, a manava loa, ia, pei o manaomia loa, ia, aemaise lava foi latou o lea e tagofia le ava malosi, a, pei o aso nei e malolo ai foi e fai ai foi se fagupia e faamalosi ai ma, a. Ia, ia ma taeao, a, o le isi tagata e oo lava i le Aso Sa fai, a, a o se fautuaga foi lele, a, foi lea ia aemaise lava tatou ia kerisiano, a, lea ua tatou malamalama le Afioga Paia a le Atua, tuuaia nai o tatou uso la i tua atu o latou te le i malamalama foi i le upu a le Atua ma talia le faaolataga, a, a o tatou ia foi ia lea ua i totonu o le Ekalesia a Keriso, a. Ia toe vaavaai lelei po o a e mafai lava ona e i totonu o le Ekalesia ana ke tagofia le ava malosi. A, ne le o iloa foi e tele o tagata, ia ma te le faamasino la i na mea. A, ia mea na e faamasino e tagata ia ia, faapena foi maua ae avatu o se fautuaga, a, i le uso kerisiano ia ma le au faatuatua o lea ua totonu o le Ekalesia Keriso. Ia la e fai ma togi lau tasi, a. O le uiga la o le e avatu foi lea faafautuaga foi le lenei lenei taeao, a, pe afai o na e le i atoatoa foi lava lou soifua, a, lou olaga faaleagaga ma tulaga faapena, tatou toe vaavaai i le upu a le Atua. A, manino ia le upu a le Atua e toe faamanatu mai mo tatou uma. A, ona o le uiga o lau tala, ona o au, o se tagata inupia kei foi. O le matua inupia e te le mafai ona ou faa... A le mataga ia o le olaga na ou ola ai i le mea lea o le pia. A, o le mataga ia o lou olaga ou te le fia faamatala atua. A, le mataga o le olaga na ou ola ai i le mea lea o le pia. A, ina ua ou talia la Iesu ma ou malamalama ma ou sau i totonu o le faaolataga, ia faatoa ou iloa ai faitau Tusi Paia. A, ae faitau atu le Tusi Paia, ae fai mai le faataoto, fai mai o le, o le inu ava po o le inu pia se i tulou, o le faapisapisa o. A, mea muamua lena. Lua, fai mai a o i latou e faia ia mea, Fai mai ia, e le popoto. O le a se isi upu e ave i le mea lea lea fai mai ai le Afioga Paia a le Atua a o i latou e faia ia mea e le popoto? O tagata valea. Na o le tagata valea na te inua le pia. A o inua le ava. Ou tilotilo lea i ai, faapea, oi, o le mea la lea lea sa ou faia. A, sa ou faapisapisao sao. O le matua sifi o Kirisu. A, ia e oo i Aso Sa. A, ou te tilotilo atu i lalo lava i le mau lea fai mai, a o i latou e faia ia mea, a, e le popoto. O lona uiga o lea ua tautala mai ia au, sole, o le mea lena na e faia alii Malo, o oe o le tagata valea, o oe o le tagata faavalevalea, o le matua, a, tusa la o upu ia, na aoaoina ai lou mafaufau, faafetai i le Atua, sole, ua sao. A, ua sao lau faaiuga lea ua fai. A, o avatu la faafautuaga foi i uso, a, afai a o e i ai se e vaivai pea i le tulaga lea, a, ou te le faamasino pea leaga ua ou ola ai. A, a lea ou te fai atu lau tala o se molimau foi lea, a, fai ma tatou faifaitau le Afioga Paia a le Atua, po o le a le mea lea fai mai ai le Afioga Paia a le Atua. A, i le mea lea o le, o le inu o le ava, ia pei lava lea na saunoa atu foi ia le uso ia Vala, amata lava i le tasi, lua, tolu, fa, lima, a, ia amata loa, vaai mai le fesili ua amata loa ona ua le fetaui, a, fefefe ma tamaiti, a, ua pisapisa solo ua, ua amata ona valea le mafaufau, a, ua amata ona valea le mafaufau ua ese au mea la ua fai, a. Vaai la le aoga o le mea lea. A, pei o le mea lea vaai foi lea toe fia oo ai ai leaga lea na e mention ai, a, aemaise lava ni mea o weekend. A, tatou malamalama uma lava i ia mea. Na ou iloa foi e au ia a oo foi loa i le weekend pe, pe o le weekend o le aso inu lea. A, ia ae le talia Iesu ma tau, ma sau i totonu o le faaolataga. A o lea e faitau atu le Tusi Paia. Sole, fai mai malo o oe a le vale. Matuai e faavalevalea a. E po i nā le taunuu ai le kufaga le oe pokopoko a koe valea. A. Se tulou le maimoa faafogafoga mai si o tatou atunuu. Leaga o le tulaga lea tama, lau susuga toeaina. Pei e le make sense na mea faa pokopoko koe valea. Leaga mafua e te amata mai le laitiiti, e te le o tagofia le ava. A ua e matua ane e taumulimuli loa i taaiga tagata, e tago loa le ava. Ae o le pei o le o le fuaitau lea, pei e momoli mai e tagata iā tatou nei ua talia le faaolataga a le Atua. Ia, aua ia tatou te popole i lea tulaga, leaga o le taimi foi na ou talia ai Iesu ma ou taumafai e tau le feau, a, tau le lelei o Iesu Keriso i nai au uo, ma nisi o nai tagata iloa au lau susuga toeaina. Fai mai, Soli, ia ua e poto poto lava e koe valea. A, ae peitai le upu a le Atua, fai mai le tala a Iesu, Vaai, e inosia outou. A, a lea la ua e taua lau susuga toeaina i le tulaga lea o le taumafa ava. Ia, aua e fanau mai le tamaitiiti i totonu o lona aiga, e le fanau mai faasusu loa se fagupia se i tulou le maimoa faafogafoga i le tatou atunuu. A, e faasusu le susu o le tinā ma le susu, ae matua tuputupu ae i totonu o le aoga. Alu loa i le aoga, latou vaai i taaiga ma mea faapena. A. Le le motu o le vai, o le, o le, e le faapea e e tupu ma tulou, whanau mai loa se tagata matua loa. A, e, a soifua mai a o pepa, pepe foi ia e tausi ia e tuasusu ma mea faapena, a, se faasolosolo ina matua. O le, o le faasolosolo la ina matua, ia ma oo koe loa ma le mafaufau i mea ia, pei o mea ia, kuiga gau o le tino. A, e le mafai ona fai mai i lalo o laitiiti se matua tulou lea mea faapea e fanau mai ae tuu atu ai se lainata. A, po o le fagavailima, leai. Tusa lea ua oo ina matua le olaga matua le tagata ua tupu le tagata ua oo ina matua. A, ia o i ina la matua atu a la e faatali mai le fagupia i ina ma mea faapena. O le uiga la o lau tala foi lea le vai, ko le na o lea na ou faalogo atu e afe ai lau lau faamatalaga foi lea i le tasi. A, ia a o lau au tala foi i lenei taeao, ia avatu foi le o se fautuaga mo tatou, aemaise weekend. A, ia weekend lava ia ua masani ai ia tatou Samoa, aemaise foi outou le au kerisiano na e maimoa mai. A, sa tatou faia uma lava tatou te le i omai i totonu o le faaolataga. A, ka sa tatou ola uma i le olaga faapena. A, le, tulou, o le, o le a le mea sa tatou faia? Sa tatou valea. A, o tatou o tagata valea se i tulou lenei taeao. A, ia ua, o lea ua tatou totonu o le faaolataga ma aoaoina tatou. Ae faalogo atu la fai mai pakia next door, ua kiliki sao lava i lou mafaufau. A, o le a? O le faapisapisa o. Ua lava foi o la ua inu le ava, a, ia uma atu, pisapisa lava ke o fai le misa. A, o e vaai, ia, na avatu, na faataatia atu i ou tafatafa i lenei taeao, a, ia ma lenei foi weekend. Atonu e aoga foi se faasoa ma se fautuaga e avatu, ia, aemaise lava tatou lea i totonu o le faaolataga. A, afai o lea e fai ma pogi laukasi, ia, Ia me le tuu ai. Ia, se fautuaga, ia. Manaia, faafetai lau susuga i le toeaina. Manaia, taua le fautuaga mo tatou uma lava, le gata foi i le tino o Keriso. Ia, o i latou uma ua mafuta mai le tatou auaunaga i lenei taeao ma le malu taeao, leaga o le mea moni, ia, o lo o i ai nai o tatou uo ma paaga o lo o mafuta mai, ia, o lo o momoli i ai le feau a le Atua ina ia faasaoina ma faaolaina le agaga. A, o la tatou molimoliga po o la tatou malu taeao, ina ia taumafa foi se uso, se tuafafine, o se tama, o se tinā i le upu a le Atua, ina ia faapea ona faamalamalama e le agaga o le Atua ma talia ai le faaolataga. Manaia le fautuaga a le Susuga Toeaina, leaga e fai foi o lenei, ia, a o lena, a, o le tulaga faapena, e avatu ai faafautuaga, a, pei ona saunoa le Susuga Toeaina, afai ua e talia Iesu a o lea e te taumafa foi i le ava se i tulou, a, ia, e le tusi atu le lima, ae avatu faafautuaga i le tatou malu taeao i lenei aso, ia, ola mataʻu. A, e ola le tagata e le mataʻu i le Atua, ia, e i ai tulaga faapena e le tupu ai. Ia, e le iloa po o le a le taunuuga na oo ai ia le le tupu o Isaraelu aga lea o Saulo. A, leaga na alu alu lava le mataʻu le ola o le toeaina. Na le mataʻu i le Atua ona o le a? Naunau i le pule ma mea faapena. Ona ua tumu loa le loto o le tamaloa i le taumafai e faaoo le oti i le tagata e leai se mea leaga na fai atu ia. Ia ituaiga tulaga lea. A, ia, a o le fautuaga lava ia a lau auaunaga i lenei taeao po o le malu taeao, ia, taumafa sau ipu ti, ia ma e iloa o oe o le tagata o le Malo o le Atua. E tele lava lau galuega o lo o fai, ma e tele le Malo na e te faalauiloa e ala i au mea fai. Ma o le taimi e te talia ai Iesu ma e savali i le faaolataga ma e alu e talai Keriso, ona e mautinoa lea, o le Malo lea la e alu e talai, e le o se Malo o se tagata, o le Malo o lo tatou Atua. Ae o le a tatou o se tatou pese nei taeao, toe taliu mai le tatou polokalame o le malu taeao, o se tatou morning breakfast mai le upu a le Atua. Fa, oi, a tatou toe le i o le tatou pese, faatalofa atu i si o tatou aiga faapea ona mafuta mai, auai mai i lenei taeao. Faletua ia Taupau Evelini. Malo le onosai faletua po o oe le tuafafine i lenei aso i le auaunaga. Molimau le tuafafine ua tuai le mafuta mai ona o le tapena o alo ma fanau i aoaoga. O se galuega fita ma faigata e feagai ma tinā i taeao taitasi ma aso uma. E le gata i le faafaileleina mai o le fanau, amata mai lava le taimi na tauave ai le tamaitiiti i totonu o le manava, seia oo i lona fanau mai ma tuputupu ae ma tapena e ave i le aoga, ia e le faigofie la outou matafaioi, outou uma o tinā. Ia, agalelei atu le Atua, maua pea lo outou malosi. Ia, faatalofa atu i le faletua ia Kara, ia, malo le soifua manuia i lenei aso fou. Ia, o lea ua mafuta mai le susuga i le faafeagaiga ia Kevin, Ia, malo le soifua Ulugia. Ia, agalelei atu le Atua i feau ma galuega. Faafetai le tatalo mai, faafetai foi le mafuta mai. Le susuga ia Fuiava i Lili i Aulualo, ia, faatalofa atu i lau susuga i lenei taeao. Malo le onosai i feau ma galuega. Ia, o lea ua mafuta mai le susuga ia Afoa. Ia, soifua manuia uso. Faafetai mo polokalame faasolo i lea aso ma lea aso. Manuia foi le loto i le auaunaga. Ia, viia le Atua. O le susuga ia Poi Apineru Tugaga, ia, malo le onosai. Faafetai le tatalo, faafetai le mafuta mai. O lea ua mafuta mai le susuga i le Faamasino Tamaitai mai le mai le motu tele i Salafai. Ah, tamaiti o le itu, po o teneti o le itu. Faafetai Deborah, ia te oe le faletua mafuta mai. Ia, agalelei atu le Atua i faiva ma tiute o lenei aso. Ia, a o le tatou o tatou pese, ia, toe taliu mai lea o le tatou polokalame. Ua fia inu o lou agaga ia. Viia le Atua. Malo le faafiafia, malo le saasaa i lau susuga i le toeaina. Ia, malo foi le sivasiva mai i le paia o si o tatou atunuu faapea ona mafuta mai, toe faatalofa atu ai i lenei vaega o le taeao. O lea ua mafuta mai le faasalalau numera tasi a le Laufou o le Talalelei, ia o le tuafafine ia Sinuu Vaoiva. Malo Kika, o le Ou te vaai atu le saasaa mai a Sinuu i lenei taeao, lona uiga la e tuu atoa le faasalalauga la ua oo ai le polokalame, a o lea ua siva mai i i. Malo. Ia, o lea ua mafuta mai foi le uso ia Ivan. Faafetai le mafuta mai uso, ia agalelei atu le Atua i faiva ma tiute o feagai ai foi i lenei aso. Ia, viia le Alii. Ae talu ai ona o le tatou taimi ma nisi o polokalame faagasolo a le tatou auaunaga, a o le a tatou o se tatou meaai faaleagaga po o se malu taeao, ia e taitai ai foi amataga po o galuega o lenei aso, ia faaiuga o lenei vaiaso. A o le tatalo lava ia, ia faifaimalie. Malo sia faalogologo atu i fafo atu o le ofisa nei, e le malolo le toulu o le timu. A o lona uiga la, matuai maseesee lava le auala. A, ae o le a tatou o la po o le a le mea lea e fai mai ai le tatou malu taeao mai le Afioga a le Atua. Ia, taitai ai lenei taeao. A, tatou tusi lena ua i luga. Salamo e 23 a o lona fuaiupu e 4. O lea o le a faitau atu. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te lē fefe lava i se mea leaga, auā o oe ta te faatasi ma a'u, o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai a'u. Amene. O le Salamo a le tamaitiiti 14 ea pe 13 tausaga ae fa e tupu. A, ae faauu e fai ma tupu. A o le tamaitiiti na tuli e lona tama e alu e leoleo le mamoe, e vaai le pa mamoe ma le lafu mamoe. Ae tafafao le aualii matutua tino lelei. A, o lona uiga, o le tamaitiiti, na iloa lelei lava le Atua. A, fea lava la le mea e te alu i ai? Fea foi le mea na e te galue ai ma valaau ai le Atua i lou soifua e te auauna ai? Ia o fea foi le la e alu e te faatau ai? O a mea uma o lenei aso? Fai mai le upu a le Atua, o le Alii e leoleo. A, e puipui ma malutia oe i aao agalelei o le Atua. E fiu la taumafaiga a le Alii o le lalolagi. O lea ua fai mai le tatou feau o lenei taeao, fai mai, e ui lava ina savali le vanu o le ata o le oti. A, pe ke savalivali atu ai aukafa o la e taatiatia mai le tuugamau i ou tafatafa, e te le fefe ai. Aisea? Leaga o oe o le tagata ua e talitonu i le Atua lea tatou te auauna i ai. Leaga o le mafuaaga foi lea na fai ai le tala toeaina o Tavita. Oso atu fetoai ma magufeai, pa e Tavita ia magufeai ia ma maki. Ae sau alu i o e pigi le toeaina o Koliata. Ae fai atu ai le tamaloa o Saulo, fai mai le tala a Tavita ia Saulo, Saulo, pei lava o lou fasiga o le ulosa ma le leoga faapena lou pigi a le tagata le faapaiaina la, a, vatua i se isi tulaga faapena. Tagata faamaualuga i lona tino, tagata faamaualuga i lona malosi, tagata faamoemoe i lana ū, tagata faamoemoe i lana kalikā ma lana pelu, a. Ae fai mai le tala a Tavita, E te sau ia te au ma au mea na, ae ou te alu atu ia te oe i le suafa o Iesu Keriso, po o le suafa o le Atua. A, lea la e fai mai ai le tala a tamaloa Tavita po o le tamaitiiti lea laitiiti ia ae fai ma tupe. Lea na faauu e le toeaina o Samuele, fai mai, E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te lē fefe lava se mea leaga, auā o le Atua ta te faatasi ma au. Ua e vaai, Samoa le atunuu pele, fea lava le mea e te agai ai i lenei aso, aua e te popole, ae tautuana, tatalo. Mafuta i le Atua le tatalo, ma e valaau i le Atua, le Atua, laveai mai lou ola i lenei aso. Agaga Paia e, afio maia e te taitai i lou ola i lenei aso. Iesu Keriso, afio maia e te nofo tupu i totonu ia te au. Avea oe ma Alii ma Faaola i lou ola, i aso uma lava. Ia ia te i tatou le ola mata'i. O le faamanatu o lau malu taeao, fai mai le fetalaiga a le Atua, Ou te le i tuuina atu outou ina ia faia le amio leaga, a ia faapaiaina. O le naunautaiga lena a le Atua ia te i tatou. Fea la mea e o ai le fanau a le Atua ma tagata faapaiaina? E le popole, e le fefefe, auā o le Atua lea e laveai. O le Atua lea e taitai, o le Atua na te puipui, le mana o le toto o Iesu Keriso, e leoleo ma sausauina ma laveai ai lo tatou ola. O se faamalosi pupuu lena ona o le tatou taimi, a o lea o le a tuuina atu i le susuga i le Toeaina, ia, i sana faaopoopo, faamaea ai lea o le tatou malu taeao i lenei aso. Ia, viia le Atua. Ia, Samoa, ia na ua e silasila ane i ai, a. Ia, o le mau lenei o le mau masani, a, ua ona tatou faalogologo foi i ai o folafolaina e le aufaigaluega paia a le Atua. A, ae a tilotilo i le mau, o la e tautala lava Tavita ia iā ia. A, ae a faitau nei i le amataga tufa e muamua, lua, tolu. A, lea fai mai Tavita, a, o Ieova o lou a, o lou leoleo ma moe o ia. Na te taitai au i fea, na te taitai au i fea, na te taitai au i fea. A, o lona uiga, o la e tautala Tavita, na te iloa lona Atua. A, na te iloa lona Atua. Na te iloa le mea e taitai ai ia e lona Atua. So, e faapena foi la iā oe. Pe a faapea o oe o se Kerisiano ma se tagata faatuatua, e te iloa ia le Atua lea. Le Atua lea tatou te auauna i ai. A, ia tatou malamalama lelei i lo tatou Atua, ia o tatou iloa lo tatou Atua. Aisea? A le tautala Tavita i ai. O lea e tautala Tavita i le Atua na te iloa, o lona Atua. Fai mai, na te taitai au i fea, na te taitai au i fea, na te taitai au i fea. Tusa lelei ia ma tatou Kerisiano ma le au faatuatua i le taeao. Afai foi oe maimoa mai ma e matamata mai i le faamalosi ma le upu a le Atua i le taeao lenei, e mafai foi ona tatou faia. Amen. Mafai ona tatou faia. Hallelujah. Mafai ona tatou faia. Aisea? Leaga lea e tautala Tavita na te iloa le Atua lea. That's the same as us. A lea ua oso mai lalo i le fuaiupu lea e tasi lava le mafaufau o i fai mai ia. E ui ina ou savali vai. E ui ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te lē fefe lava i se mea leaga. Auā o oe, o ai? Auā o oe Ieova loʻu Atua. A, ea, faatasi mai. Ka te o, a, ka te o le vanu. A, o Tavita o le tagata fealuai i le vanu. Alu le vanu, alu le mauga, alu le vanu, alu le mauga. A, ae vaai e, le iloa e Tavita le tagata lea na te, la e o ma lona Atua, la e o ma Ieova lona Atua. A, mea na lea fai mai, a, ou te savali i le vanu o le Atua. Ke le fefe se mea. Aisea? Leaga lea ta te o. Amene. A, lea ta te o i le vanu lea, lea ta te ae i le mauga lea. A, manaia o le kerisiano aga te iloa le tagata la la te o. La la te o ma lona Atua. Viia le Atua. Amen. A, viia le Atua. Fai sa u kama'i molimau laitiiti a ona o le ta taimi a. Fai lau molimau ia a, pei e link agai i le mea lea a. O, ua ou ala i taeao, a, ou te le o iloa la e timu, a. Ou te le iloa la e timu ia auala foi mea masani, a. Ia fai foi le, le, le tatalo i le Atua e le i tuua le fale ma sau, a. Ou manatua na ou tau, ua uma tapena ou sau tatala atu faitoa lau savali i fafo. A ou tilotilo atu, oka, oka ni timuga sau. A, ae fai mai le isi tamai leo na ia au, fai mai leai, e le aoga na e alu o timu tele te i ua lavea lau taavale. O le, o le, o le, o le mea lea lea na aumai lou mafaufau, a. Ae toe faamanatu mai lava e le isi tamai leo laitiiti na fai mai ia te au, alu. Lea ua uma ona fai lau tatalo i le Atua e puipui oe i luga o le auala. Ua iloa po o na ou sau ai. Ia o au e, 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 te le fia faamatala atu ia condition foi o lou gagana, pe a timu. A, ona o lau vaai, a. A toe musumusu mai lava si tamai leo na fai mai, alu. A na ua uma ona e fai i le Atua e puipui ma leoleo oe i le aso lenei. Viia le Atua. Ke iloa. Aleluia. Na ona toe tago atu lava i le faitotoa, aua o lea ou te tu i le faitotoa. O lea ou te tu i le faitotoa o lea e fai lau filifiliga. E lua leo ia ua ou faalogo i ai, mai e le e le aoga na e timu, loloto timu. A, o tutu lava laia. Ae toe fai mai lava si tamai leo na ia, alu. Alu a na ua uma ona e fai i le Atua e puipui ma leoleo oe i le taeao. Aleluia. Na ona ou tago atu lava i le au o le faitotoa o lou fale tapuni loa ou sau loa i fafo. Praise God. Ou sau loa. Le mea la e fai, e, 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 e i ai le mau ou sau a la e pe meditate ai lou mafaufau. Le mauaga lea ia Filipi. A, fa foi po e 11 e tusa fai mai, mai o, o, o foi lea ou te le, ou te le fefe a, se mea e tasi. ona o oe ta te faatasi ma au. Ou sau lava lea, o le mau lava lena o la e ave lava lau taavale, ae pei o la e meditate e lou mafaufau le mau lena. A o lau vaai i le auala, matua dangerous lava lau vaai i le auala. Aua atili foi lele ua le iloa ia lane i lau vaai, ua atoa. Ia a o moli ia o taavale ia, e isi taavale le tuua i lalo latou moli. Ia na ou sau lava, sau lava i le faatuatua ae le aveesea le mau lea i lou mafaufau. O le mea la malie o sau, ou sau loa i isi moli, a, fai atu foi, o le uiga o lau tala foi ia o le condition lea e maua ai au, a, e matuai ou le iloa faatasi se vaivai. A, a la foi o lea ua luli atoa le, a, soli, se ua ou te'i lava pei lava sole, e pei lava o le vaa maulu foi lele ia lau taavale, ua ou te'i lava le tofu o lau taavale i totonu o le vaivai. A, soli, ou magu ifo loa i luga, ae manatua o lea ou te iloa le, o lea ou te, o le, o le tusi lea lea na ma talanoa ma fuaiupu lea lea na ma talanoa ma le uso ia Vai e ma te aumai e fai le ma faasoa i le taeao. Ah, soli, na mo kofa pea, ia, ua pe mo'i ai i i. A mo te iloa outou Samoa, e alofa le Atua. Amene. Mea lea taua pei o le mea lea foi faamanatu atu, tatou kerisiano ia, fai sina upu ma sina tatalo puupuu i le Atua ae te le alu ese ma lou fale. A. So lea na kofu ai i lalo faapea ua pe. A faalogo atu lava la e alu toe magu ae i luga, a, ua musu e aveese lou vae ma le, ma le, ma le vae penisini te ua pe ai i i, a. So lea na toe magu ae i luga i le isi pito ou sau loa, sau faafetai i le Atua. Ae toe aumai, toe faamanatu mai loa i le mau lea, a, mau lea, e ou te savali i le vagu o le ata o le oti, ou te le fefe ai i se mea leaga, a. Toe aumai loa ma le mau, e lua la mau lea na ou sau ma meditate mai i le auala. A, o le uiga la foi mai o lau au molimau lea ua fai atu ai lau molimau e uiga i le mau lea na ta talatalanoa ai. A, i le alofa ma le agalelei o le Atua ia tatou o lana fanau. O lea na tatou o lana fanau. A, ae a na faapea la e ta te sau ae te u afaina, sorry. Manu e te lua fiu e faatali atu o la te malemo ai gatai i oe i le vaivai lea na tofu i ai lau Aleluia, viia le Alii. Ia te sau lea toe faaopoopo a. Manaia o le tatou o ma le Atua. Amene. A, ia e iloa a, aemaise a oe kerisiano ma le au faatuatua. O fea e te, a e alu mamao foi i lalo. A, ia, o se aoaoga mo tatou, o se faamanatu mo tatou kerisiano. Ia aemaise lava nei aso, nei aso le timu nei aso. A, ia ma nei auga tupulaga. Fea lava tatou te o i ai, ia tatou iloa lea tatou te o ma le Atua. Amene. A, pei o Kavika. A, o Kavika o le tagata matuai ona iloa lelei lona Atua o fea lava e alu i ai, leaga te iloa la la te o ma lona Atua. Amene. Aua te mea lea na alu e tau ma Koliata. A, o le aso lenei, a, e iloa ai le lalolagi uma, o lea e i ai le Atua ia Isaraelu. O le aso lenei, tulou, ou te aveesea ai lou ulu. A, vaai, tautala muamua Kavika, ae le, ae le, e le i tupu le mea lea. A, tautala le faatuatua, aisea? Leaga la e na te iloa lea la te o ma lona Atua. Vaai, vaai le pea ma le lioga. A, a lea ua tautala i, ia e te vaavaai i ai, a? O ai oe? Amene. A, i lou le peritiomeina e te faifai ai au tau a Isaraelu. O nei la, ia, e iloa ai e le lalolagi, leai Isaraelu, leai le Atua ia Isaraelu. Oi vaai, tagata na te iloa. E pei foi la le mau lea ua ma faasoa. Ia, mo tatou uma, a, se faamalosi, ia e silafia lelei ma e iloa oe le tagata kerisiano ma le tagata faatuatua, o fea e te alu i ai, na e te lua o ma lou Atua. Aua te alu agao oe. A, aua nei e alu agao oe, ua te alu loa agao oe, afaina loa lau savaliga, ia, ma lau folauga foi i lenei aso. Ia, o si au lea toe faaopoopo atu ai, viia le Viia le Atua. Atua. Manaia le faasoa, faafetai lau Susuga i le Toeaina mo le molimau matagofie. Tele i latou o faamanuiaina o latou loto ma finagalo foi i le gata foi ia te i latou ia o tatou foi i le molimau i lenei taeao. Manaia, fea lava le mea e te alu ai, a, e le tuulafoaiina tatou e le Atua. Pei lava o le tatou matua i lenei taeao, e ui lava i le savali i le vanu o le ata o le oti, e le fefe lava se mea leaga. Aua o le Atua e faatasi ma i tatou, na te taitai. O O le laau ma le tootoo e faamafanafanaina ai tatou. Eiloa, mai lau laau ma lou tootoo e le galo. O lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai oe i taimi uma lava e te, e te agai i so o se mea. Tele fita ma faigata e fetaiai ma lau savaliga. A, manaia le faamalosi a le faletua ia Tepora. Salamo 91. A, le nofo i le mea lilo, e i ai lava le Silisili Ese. O fea lava le mea tatou te i ai? Ia, e i ai lava le Atua i so o se mea. A, ia manatua le Atua i taimi uma. E leoleo, e puipui, e laveai lo tatou ola. Ia, e pei o le faasoa ma le fesili a le moto fiafiaga a le faletua ia Naia, ia, o le tala a Iakopo, fai mai, A tō le tuinanau, ia ona fanau lea o le agasala. A, a matua le agasala, ona fanau lea o le oti. A, ia, e tele ituaiga tatala e tatala ai le mataupu e tusa ai ma le faafesili ia te oe le faletua. O le oti a le faafaigofieina e pei ona e faafesili, o le oti o le tagata agasala, ia, o lo o faatali mai se oli. Ia, tulou. A o le, leaga o lea e fetalai manino le upu a le Atua. O le oti o le tagata o lo o faatino le agasala, faataitaiga, pule le ola se i tulou. Ia, la e faatalitali mai se oli. O le oti o le tagata e le i talia Iesu a o la e fai le tuuinanauga o le tino, o la e faatalitali mai se oli. Ia, tele auauna a le Atua latou te faamalamalamaina lea tulaga ma laugaina le upu a le Atua e faamalamalama i aai o loto ma finagalo. Ia, ae leaga o le upu a ia ma le fetalaiga a Iesu, e le mafai lava ona sao atu se tasi i le Tama pe a le ui atu iā Iesu. A, fai mai Iesu, O au nei le ala, upu moni, ma le ola. O lona uiga la Samoa le atunuu pele, ua na o Iesu lo tatou ala i le lagi e faavavale. A, ua na o Iesu lo tatou ala i le Malo o le Atua o faatalitali mai. Ia, lau susuga i le Toeaina, ia, Faateia foi lenei taeao i se tasi o uncle, ia, faapea ona valaau ai le Atua, ia, talofa i so matou aiga, ia agalelei atu le Atua, ia maua le mafanafana o le agaga o le Alii i le tinā, ia ma le fanau, ona o le valaau paia a le Atua e ala i le tama, ia, upu lava ia a le Atua, sili atu le aso e oti ai nai lo le aso na fanau mai ai. Ia, Agalelei atu le Atua i so tatou aiga i Samoa. Ia, maua pea le toa, maua pea le lototele, maua foi le fiafia mai le Atua. O aso ia fai mai le tala a le isi toeaina, o aso fiafia. O aso fiafia leaga o le ala lea o le manuia, o le oti. Ia, ae tatalo i le Atua, ia, maua manatu lelei, maua foi ia le mafanafana o Lona Agaga, ia, e faatautai ai mea uma lava. Ia, o ai foi se uso, se tuafafine, o se tama, o se tinā, o faanoanoa ona o tulaga faapea, ia agalelei atu le agaga o paia o le Alii, maua le mafanafana i totonu o maota ma laoa. Ia, o le tatou polokalame lena o le malu taeao i lenei taeao ma lenei aso, e momoli atu ai le faafetai tele i le paia o si o tatou aiga, Uo ma paaga faapea ona mafuta mai i lea aso ma lea aso i polokalame faagasolo a le tatou auaunaga a le Global Kingdom TV. Ia, agalelei atu le Atua, faamanuia atu le Atua i faiva ma tiute o lenei aso. Ia, o le a foi se upu o le tautamalii i la outou faafogafogaaga e ma la outou maimoa mai, ua maua tau tatala ai se i tulou, ia, malu ave i fale i loto ma finagalo, ia, faamagalo mai so ma vaivai ma lo ma le atoatoa. Ae tatalo le agaga o le Alii, na te faaatoatoa ia le upu o lenei aso. Ia agalelei atu le Atua i feau ma galuega. Manatua ane si o tatou atunuu pele o Samoa i la outou tatalo. O ai foi o fia maua se faamalologa, se fesoasoani, ia tatalo le isi mo le isi. A o le tatou polokalame lena i lenei taeao Samoa, o le a tuuina atu i le susuga i le Toeaina, na te faaiuina le tatou polokalame i lenei foi vaiaso. Ia, i se tatalo. Toe amatalia tatou faamoemoe ma tatou morning breakfast i le aso Gafua o lena vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Tatou tatalo. Faafetai tele lo matou Atua, ia ua faaiuina foi lenei polokalame lenei taeao fou lo matou Atua. Ia e faasili lava lau upu i o matou loto i mea uma, e matou te talatalanoa i I le soifuaga lenei lo matou Atua, ia e sili lava ona matou iloa o lau afio, e sili lava ona matou iloa oe lo matou Atua, aua o oe e te muaau, o oe e te muliau, ia faafetai Tama, i lou Agaga Paia i le fesoasoani mai ia i mo le polokalame i lenei aso. Ia foi atu la le viiga i lau afio. Ia matou tatalo foi mo nai o matou aiga ua afea e lau valaau. Ia a le Alii e lo matou Atua, ia faamalamalamaina pea o matou mafaufau. Ia o le oti ma le maliu, ia o le manuia e ona aoao mai le aposetolo. Ia e faamanatu mai ai ia matou, ia a oo mai lea taimi, ia a o matou sauni. Aua ne i o matou faanoanoa aua e i ai lo matou faamoemoe, ia i le ola e faavavau. Ia galue atu lou Agaga Paia i finagalo ma loto o le tinā, ia aemaise o le fanau ma aiga, ia ona o lau valaau paia i le tama o le aiga. Ia faamanuia foi ia au auauna mo latou faletua. O lo o faapena ona faatuna paulia i itu e fia o lenei atunuu o Aotearoa ona o le talaiga o le talalelei o lou Malo. Ia ae le gata foi i lea, o nisi o au auauna o lo o faapena ona salalau solo i itu e fia o lenei lalolagi ona o lou finagalo. Le matou tatalo se i e faamanuia ia i latou ma o latou faletua. Ia faamanuia foi le tino o Keriso i lenei taeao fou, ia o le au faatuatua, o le au kerisiano, o le au paia ma le au pele lo matou Atua. Ia, ia aoga le upu i lenei aso. Ia aoga le upu e faamalosia ai i matou uma i le matou savaliga o lo o matou i ai nei. Aua ua matou iloa, ua si, ua iloa lelei e Satani ua utiuti ona aso lo matou Atua. O le mea lea ua afua ai ona tele o le fasi o tagata e, ma le faamaligi toto i taimi ua matou i ai, aua ua matou i ai i aso o le faatausiusiuga o aso e gata ai lo matou Atua. Matou tatalo le Alii e faamanuia ia Pastor Mike ma lenei auaunaga, ia foai le poto ma le atamai, ia aua lava le faatautaiga o lenei alaata ma lenei alaleo, ina ia laveaina se agaga mo lou Malo. Ae le gata i lea Tama, ia sili lava ona faamalosia ai le tino o Keriso, o le au paia, o le au faatuatua uma, o le au kerisiano o lo matou Atua, i aso uma o lo matou nei ola lo matou Atua. Faamanuia le susuga i le faafeagaiga ma le faletua e ana lenei malu lo matou Atua, i ai o au faamanuiaga lo matou Atua. Tama, matou tatalo foi i lenei taeao fou, faamanuia i uo ma paaga o lo o faapena ona maimoa mai pea ma tapuaia ia faiva le auau o au auauna lo matou Atua, ae lafoai atu i lou Agaga Paia e te faaatoa lenei auaunaga lo matou Atua, faamanuia i o latou agaga lo matou Tama. Se upu ua matou tala i ai ua le tusa ma lau faafofoga lo matou Atua, ia faamagalo mai i maua, o i maua lava o au auauna, o i maua lava o tagata agasala. A ia iu mea uma, foi atu mea uma i lau afio i lenei taeao ma lenei ituaso, e viia ma viia ma viia ai pea o lau afio e faavavau. E ala atu la matou tatalo i le suafa faapelepele o lo matou Alii o Iesu Keriso. Amene, ma amene, ma amene. Aleluia. Viia le Atua, faafetai lau Susuga Toeaina. Ia, e i ai nisi o polokalame faagasolo a le tatou auaunaga i lenei aso, ia, ki mai ai pea lau Facebook Live, mafuta mai ai pea le tatou auaunaga, ia, seia oo atu i le po nanei. A o lenei itula, ia, faamanuia tele le Atua Samoa. We will not be defeated. We will not be defeated. We are not be defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and he won. We are not be defeated anymore. Come on, let's sing with me. We are not be defeated. defeated. We are not be defeated. We are not be defeated anymore. Because Jesus Christ, Jesus Christ, God's only Son, fights the battle and he won. We are not be defeated anymore. Okay, okay, get ready. Let's sing Weapons of the Weapons of the warfare are not, Hallelujah, carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. Hallelujah. O le tau o lo tatou tau ai lenei ai tau o le tausaga o lenei olaga e lē faale-tino ae faaleagaga e pei ona molimau o le Tusi Paia e ao ina tatou ofu i ofu atoatoa po ofu tau mai le Atua. Come on, let's sing with me. Matou te le toe faiaina ai, matou te le toe faiaina ai, matou te le toe faiaina ai. Iesu Keriso. Iesu Keriso o le Alo o le Atua, tau le taua o le manumalo. Matou te le toe faiaina ai, matou te le toe faiaina. Matou te le toe faiaina ai, matou te le toe faiaina ai, matou te le toe faiaina ai. Iesu Keriso. Iesu Keriso o le Alo o le Atua, tau le taua o le manumalo. Matou te le toe faiaina ai. Aupenga o le taua e le faaletino ae matautia i le mana o le Atua pe a e tau i le pelu o le agaga o lo maualuluga e le petia. Aupenga o le taua e le faaletino ae matautia i le mana o le Atua.